הוא שואל. מג'אקו. Yan. Palad mga malangalangga, pero maliit. רוצה לאכול את זה? Kel, hadat. טעים. Ha? Baka, kit. פה. Oh, di ba mga langga? Ang galing. תסתכלי, הוא מדבר. Ken, mga... מדבר. לא Ah, יצחק, אני פותח בשמונה. Ay, Ken, mga langga. Dayan o, yan. Nagsasalita daw. משחק אתמול היה. Oh, di ba? משחק, 2,000 שקל נתן לי. למים. Lama. למים. Oh, Yofi, mga langga dahil maliit pa. So, bibitawan natin siya muli. Nandyan lang.